Kanina pa kami nagpe-pair. Puro pareho naman kaming cardo. Visit yun. Patay na yung cellphone ko. Etcetera. Cardo. Naulan na. Patayin natin. Bukas na ako. Pairing. Pairing ka na? Ready na daw. Press mo. Yan. Press mo. Yes. Isa lang. Isang press lang. Wag. Ha? May tumatawag. Ayan na. Ayun. Tumawag. Kaya nga. Okay.